Jadi abang nggak tahu rombongan calon presiden besar kepada nyampe mau masuk ke dalam. Gak tahu gua. Wah, nggak dibilangin. Kagak. Dengan malu-malu itu mandor oleh lo. Oh, ada tang mandor oleh. Iya. Waduh. Bang rumah gedongan rumah Belanda pagarnya kawat tiangnya besi. Waduh. Abang rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung saya abang kudu permisi. Oh, jadi kalau kampung abang kudu permisi. Oh, jelas. Waduh. Bang, makan prasmanan tempat kondangan makannya di atas kursi. Kalau ayah bersama rombongan maaf ucapin kata permisi. Sebelumnya ya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam nih ayah Sauti. Iya. Bang, ada siang ada malam. Ada rembulan tentunya ada matahari. Kalau bukan antara pesuka yang di dalam, nih Bang Api nggak bakal datang kemari. Oh, jadi lu kemarin lantaran perempuan? Iya. Bang burung duri terbang ke awan, jangan lu tangkap. Jauh-jauh abang datang kemari lantaran perempuan, emang di kampungan abang ada yang cakep. Emang ada yang cakep? Fokus ke palang Dengan pintu pasar aja. ada yang cakep. Bang, dengan pasar nenek-nenek bakal aja juga cakep. Iya, Bang Alpi ya. Kata Bang Alpi burung duri jangan ditangkap, kalau ditangkap bakalan mati. Urusan perawan di kayu besar banyak yang cakep, cuma Pak Sukma yang udah nyakuti hati. Iya, Iya. Lu Sukma mana? Hah? Lu naik Sukma. Sukma dan Sukmawati. Sukma di mari ada dua. Ada dua. Iya. Terus ya. Sukma katanya ada dua Bang Alpi. Nih lu dengerin. Bagaimana ini? Ada Sukma tukang cuci piring. Itu kali. Iya. Yang itu cuci piring. Iya. Tanya dulu. Lah, Tanya. bukan. Coba lu tanya. Bang Alpi, ini Neng Sukma yang mana ini? Yang mana? Ini anaknya siapa? Hah? Bapaknya? Bapaknya? Ya, bapak saya datanya. Bapaknya siapa? Bapak saya. Engkongnya tanya. Engkongnya. Engkong, engkong. Baca, Ada hawat loh. Oh, jadi lantaran Neng Sukma yang juragan gua. Betul. Abang nggak salah beli lemari, tapi sayang tuh lemari nggak ada kuncinya. Waduh. Abang nggak salah datang kemari, tapi sayang nih Neng Sukma udah ada calon suami. Oh, Calon suaminya. Jauh-jauh dari kayu besar udah kemari, katanya udah ada yang punya Bang Alpi. Bagaimana nih maju terus? Cukup kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Alpi yang ngajiin. Biar kata nyari Sukmawati udah punya tetap nyari Bang Alpi yang bakal jadiin. Keras giginya nih. Tahu? Iya. Bang, Woi. kalau jalan-jalan ke Senayan hati-hati jalannya licin. Waduh. Daripada hajat abang nggak kesampaian, abang pilih mati apa pilih batal? Batalin. Batalin. Pilih mati apa pilih batalin? Pandang mutar. Rantang nomor ini hari gue belain buat ponakan gue, lu tahu? Hah? Lu bawa kebo ini. Apa? Atau bawa kebo? Tidak ada. Waduh. Ini hari gue belain. Oh iya. Lah jangan bikin malu kampung gue. Kampung gue kan besar. Oh, kampung lu. Iya. Bang, ibarat baju udah kepalang basah masak nasi udah jadi bubur. Biar nyari jadi lagi malas langkapin bersama ramuan gak bakal mundur. Oh, jadi nggak bakal ngomong. Tetap saya mau masuk ke dalam. Ah, ini begini bang, Gimana? Ikan betutu ditusuk belati dalam kuali kudu masaknya. Palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhi persyaratan. Waduh, jadi kalau masuk ke dalam ada syaratnya. Lalu? Syarat-syaratnya udah disiapin sebungkuan, sejungjungan. Roti binyawak ada. Roti buaya. Iya. Roti buaya sih. Roti buaya. Mungkin mau cuma orang itu mana dia? Tadi. Hah? Juragan gua lagi nukerin. Bang ke Tanah Abang beli lima jangan lupa sambal kecapnya. Kalau bang kita mau sebutin apa persyaratannya? Oh, jadi lu pengen tahu apa syaratnya? Iya. Kuping bang dari Tangerang kedipin mata cari menantu. Pasang kuping biar terangnya. Jago saya satu persatu. Oh, jadi suruh abang jago abang satu persatu. Bang jangan kata jago abang satu persatu. Nih, rel kereta yang bakotin. Buset. Lu yang gigitin. Iya, dia gigitin. Kalau begitu abang mau sampai di mana di bakal saya sanggupin. Oh, jadi dia bakal mau nyanggupin. Jadi begitu bang. Begitu. Kecil batu bang ke kota Malang. Kalau emang abang maunya begitu, ya udah kita pulang. Gua lawan kebo. Pulang. Sekarang begini oleh-oleh dari toko perahutan abang toko pakaian. Ini ada yang mau tahu jago-jago abang punya kemampuan. Ya, abang jadi pengen tahu. Oh, itu. Mana? Bang, air kolam warnanya hitam, di bawahnya pakai pikulan. Betul. Kalau emang abang jago-jagonya jago berantem, ayo pengen lihat abang punya pukulan. Udah, kasih Mari. Pukulan. Enak pagi-pagi masih megang pukulan. Iya, udah makan dulu nih nambah mulu lagi. Jauh-jauh sampai sini setoran. Ayo. Bukan apa-apa, Bang. Hah? Jangan kumis dong ngebaplak. Iya. Ayo sobat, lu buktakan, lu buktakan. Lu buktiin. Tobat. Siapa lu punya nama? Oh, lu gak tahu gua punya nama. Siapa nama lu? Ini nama gua si Bonen. Nama lu si Bonen. Wah ya. Apa Bonen? Kalau pagi atau malam suka tidur. Ini juga. Lebih baik lu mundur. Woi, pantang bagi si Bonen. Kesemek si buang nur. Nih, biarkan si Bonen badannya remek nggak bakalan. Udah tahu. Keras giginya. Keras giginya. Bang, lu kenalin gua anak buah Jarit. Oh, anak buah. Salah kemari. Anak buah Jarit. Iya. Siapa kalau tuh nama? apa? Bumi pada ngejerit. Ngomong depan gua jangan bikin hati gua sakit atau gua tembak ke piring. Gitu ya. Nih, gua punya kemangan lu kelihatan. Lu kelihatan. Liatin. Musik. Ya. Topeng monyet. Topeng monyet. Woi, lagu yang beneran ya. Udah gua kasih lepet lu, masih ketak-ketak. Ya. Jago gua disorakin topeng monyet. Iya. Udah jangan banyak. Udah, Bang. Banyak. Udah. Walaupun jauh Kamal Muara, udah barang tentu jauhan kali kemana. Oh, iya. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih lu lihat kunci legenda buka permainan. Buset, kunci legenda. Kunci legenda. Coba lu unjukin kemaluan lu. Banyak, nah lagi lah yang mana lah. Sama. Buka. Ketiga. Bukan ngadu. Baba kemana? Baba tadi kemana? Baba. Nih bocah nih, lihat nih. Jangan ngumpet aja. Jangan rasi banget, jangan rasi. Nih suruh keluar, jangan ngumpet aja. Waduh. Ini ngomong anjing itu reuni. Dia udah enggak. Ayo, Ayo coba dulu gantian. Darin, mamanya mau nyawer. Iya, Caman Nerolai. Tuh, tanggapin dari Caman Nerolai. Oh, mana dia? Tuh. Percaya kita. Ayo. Iya. Woi. Nih dari juragan gua, juragan lu mana? Buset, tenang aja. Lagi nyambil uang gua. Oh. Kelar. Ini baru namanya generasi. Wah, iya. Kenapa ngobeng? Udah bangun gini mah urusan saya. Perwakilan nih. Wah, kali udah ada sih lu. Nih lu liatin permainan gua nih. Musik. Buset. Ganti, jangan musik ini. Dua kursi. Emang apa? Malam itu mama. Musik. Bol. Begitu dong. Udah biarin. Saya duluanan. Wah, tumis apa bako itu ya? Itu tanduk kebo. Tanduk kebo. Ditaruh di kumis. Udah lebih baik kamu Nyari mundur. ukurannya salah yang melawar. Tenang aja. Nah, kamu kita mau royer-royer kayak besar. Oh, kayak besar. Iya. Yang kagak nyampe dilemparkan aja. Ini lemparin aja udah. Ayo, mundur lebih baik. Mentang-mentang banyak golongannya. Iya. Bang, abang jangan mundur-mundur aja. Kenapa? Rame banyak orang, bagaimana mau mundur? Weh. Oh. Oh. Lu mau maju? Wah, pulang lu. Kok? Itu, apa itu? Pincang itu. Biasanya kalau udah ngomong begitu yang merahan keluar. Iya, cabang Bang Oleh. Panggil Bang Oleh, Bang. Oh, iya. Bosnya. RT. Diam, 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 diam. Diam. Sini maju. Juragan gua. Deh, juragan kita bro. Iya, jaring biar 2.000 sama 1.000 juga yang penting rutin. Kapan mainnya? Kebanyakan cawet. Ya, kita mah semangat kalau dipakai ini. Ayo hadapin. Sini. Dia. Iya. Perutnya aja gedean dia. Yang kecilan kagak ada yang kecilan. Udah mendingan abang mundur. Nggak bisa begitu. Kalau abang mau masuk ke dalam. Ya bang peci gua nih warnanya hitam. Makanya juga kudu dipaksa karena nggak muat. Nah, sebenarnya hari ini gua nggak mau berantem. Berhubung lo yang maksa apa boleh buat. Puas. Warnanya beda. Iya, gua warnanya merah. Nih. Apa itu? Buset, makasih. Bang Manon. Tenang. Mau di atas apa di bawah ini? Boleh. Tangannya ada robot kali, Bos. Yo. Bangunin. Ya gua. Gini kok kali. Weh, orang Betawi banget celurit. Bang, apa bang orang Betawi banget celurit? Anak banyak pijer. Udah lama di dagang sate. Lagi dagang sate saya aja. Kagak ada golok, katanya adanya celurit. Udah bawa. Kita, iya. Harga main baru dijual lah. Ayo aja golok lu jual. Ayo dangsak dah lu. Siap, Cang Manor oleh. Hah? Biasanya ketemunya di dangdut, ini di sini, Cang. Ya, ayo. Dibungkusnya pakai koran. Betul. Sebenarnya syaratnya buat Bang Alfi nggak usah berat-berat. Betul. Yang penting rajin sholat sama baca Al-Quran. Waduh, itu pasti Bang. Soal baca Quran atau sholat bang. Jangan tanya. Di masalah seminggu semalaman bang. Terkunci bang. Kita mau belajar ngaji, terkunci si Alfi. Udah bang, sekarang begini aja, pisang batu, pisang lempelin, gado-gado si kencang tanah. Ya punya anak perawan satu banyak yang kepengen, emang kalau jodoh Bang Alfi nggak bakal kemana. Udah boleh masuk nih? Iya, angkat dulu bang. Iya. Ayo musik. Iya, musik. Udah.